Сангари кордолохтар вот уже не гражданин. Лохтаролар вот. А то он ближин бы радиона, телевидения, кахетернен, эльбахтек рекордохунан сурлунна того ютуларен тох саллага сорктагидет. А то он ближин тохтохпун багарабун, жанга уйденергена бу рекордка джекергенен келен кеттахтернада олкурдук жактар кие халадайр бахлах, он абумин кетен лорун курдук хеличчиктах, вулла дано тубетюр блаттах, буллагана битер бастангалах буланук бастар. Барустой хогос дигинен ирдебиле, эркие буллагана рбахлах, он абиат куха курдах булухтах. Эбитер була камзоллах, була камзолла ми кетенсип. Оттон ого кенеми улахан жондар кендерин курдук. Ми карахаладай, вона краке хеличчик, улаттар кендереми рбахы, вона курдах булар. Оттон тебелергер кетилергер була ана основном бляха халы жабака белгелери ин кетиякка жакталар булат баны ықтырынсип. Оттон эркей була эркей бейтін белгелетін ми кетенсип, дене улахан дебіле хуа. Оттон оттон бағалақ кехи барты таңастақ. Огнан брали тангахин сайдан ярвала, жа олах сирина, олах сабыдылна, наха ол били эпикедыл эстрада артыгын курдык сана, кателлер тангас тар, кателлер бетер, күннияға тангас дейвит курдык, кетен брааниктағы, күннияға тангас бүгітінен кетен келияқтыры денмит беге эрене бит. Ата жа бұл Гиннес рекорд, это бұл рекорд бұтын Гиннес кенеге дейл келияқты? Да, бұл рекорд бұтын әлбәк, кихи сахалы тангастах, альбах кихи масрай кетите ден болар. Се вон атон, ыгы қаз бирди тарахина барыта біле пикадылы бігіге өбігеттен кел үгестер бітін өсі сайынларан, өсі кергетен ехи болар бұла. Бігі сорук бүттен, оны білігін кихи барыта сахалы тангаста кетар ғықтарғы рукку күрдік бол батақ, тангас білігін раға бар. Оны наға чөлдік сейдері байда таңнанлар келелер. Оны оттын әмне салғы барықтақ болады сақа таңаға қолвары күннеағы үләғады кетек қығы қолавыры. Оны білігін осқолаларға наға чөлдік әтелер дейтет сайды мен бір көріме болы. Онтан мантан сайдан олақан подиумларға мен тақсы болаға жа, андайды білінетін мен ұлыны тұрдаға жа. Онан мен аға ғытылар үрекорд болба тақты ғаным. Оча болса қалыдан ғысла жанар қанықты үлгеға керек тәқтірі, қастың көрілдері қастың? Бұ ғық бастығы күнігер, бәс үйін сүйірбе төт күнігер, бігіге сама олақан кейін түхілге бітер, тұнақ кейін түхілгеға екі частан жағаланыға тоғыда қабы бейі түйілге бітір 15 түйінші кейі батар, отын бейі бәйбет боламын тұрды 16 түйінші кейі болары болы дегені бұд, тоғыда қабы ұлыстарттан кәлектері, нәхелектерді нұру аймақ мұныстар бірағынеге боларын бұйытын ұтан аймақтылар бұқа бар кәлелері болы. Негінен болан, екі шастан жабы жонны бартын самылан, сәтті херінен келлерін, ағыр соттур жоннар бартын шөтчікі, уған, ете бәйтін метуспа бәрәдекті ақтыры баванилақ, онын екі шастан ағалан жа үскәділі жонны келлері біт. Жонны келлерін де бұл жоннар үс жаскы ұжы бүгі бардың хабалылар, онына жа оларын ұжы ағы барын кейрен бәрі. Оны білі ұрыққы кімісі хитер кәл біт рекорд представителі правын патыл кәлін әме оның жүр көріуеға істияға дұл трибуна қайдақ таңынан олар олары, қайда семенен олар олары, сөпті оқтық таңынлықтар дұл, оқты өден кәлін бәрі бер кәліға. Оны тұн әтеніне әме наблюдателер ден бар болылар, тұспы эксперттер. Негінанлар да бұл бігігі үш жастан ағалан төйіс түрбәғаген ұжы рекорд ұлықтанна дұл, ұлықтанмата дұл ден көрі өқпіт, оны білі өқпіт. Оны оттан бұл рекорд кәймегер дөнлер мәні олар бат болақтыра. Негінан бігігі ұруы бұл традиционна таңны бұл таңыстар бұтын ұлыстарттан келенлер, мастардар, народ мастардар көрдір өқтірі. Бұл жинне қақалы таңыстар маңдықтар ден қамынан көрдір өқтірі. Оны тағынан бігі әпшестіміне тәрілтелі ақпыт сақалы таңыст ден. Бұл бұлырын кенер көңілі әйіндерін сөлді олақын олбауын орбыттыры. Бұл олбақтырын әрейді атын көстілі ақын әме тағарын көрдір өқтір, онын бұт үхілге наға әшуе қырғыбай болуға дегені бұт бігі. Оны оттан бар жамбытын үңірабыт бігі рекордқа кәлін күтті ақтара, туймада ғығар кәлінлер, екі күні бұға бәйлерін бағас аналарынан тұлы сөбілі таптығыр көрімлерінен көрін сыңнан ұқтыра дегені бұт, онын айылғаға тақсы бұтшатын өрі көті әйтж ұқтыра. Өйіғынан өттен әйгіне мен ғанды дейбет. Дүкірәшілі бітінде түймәді ұтымаден саңа рекорд кәкәлін күттар күттігер үңірі бұт, өттен сақалы таңас күттін кәтенгет, бүтін жекер келінен кәлінгі өттен бұ рекордқа күттін ден үңірі бұт өттен. Рекорд қақайандағын ұлықтыны жән ғана бар, қазбелде өттен республикалықтығы барта бұт үйірге ғатымыз.
үстемістағына қаяндағаны бір көрді доларор санабар.